ولي الصالحين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah tabarak wa ta'ala. Ce soir, witiem lanwit dan lemwa de Muharram, e nou pe kontign avek lexplikasion lor bann waqi'a, bann evennman ki finn amenn nou ver Karbala. Yer mo ti koz lor lager ki ti ena lie ant lekip de Sayyidina Ali radiyallahu anhu e Sayyida Aisha as-Siddiqa radiyallahu anha, so bann lekip, so bann solda. E mo ti montre kouma bann rebel finn kre sa dezord la, finn kre sa lager la. E la, azordi, nou koumans direkteman lor prosin lager ki Ali radiyallahu anhu pe oblize fer, se avek Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Amir Muawiya radiyallahu anhu, sete le kouzin de Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. E kelke soz ki ase lozik, donk enn kouzin, ena boukou feelings, ena boukou lemosion, ena boukou lamour pou so lot kouzin. E Amir Muawiya radiyallahu anhu, so demann, li ti zistifiab, parski pou li, sete enn kou fatal a lafami. E donk, li finn demann Ali radiyallahu anhu pou pran revanz avek bann rebel ki finn asasinn Uthman radiyallahu anhu. Me Ali radiyallahu anhu finn insiste ki li anvi lape, laserenite prevalwar dan Madina Munawwara. Donk la, mintnan, Amir Muawiya radiyallahu anhu, li pran enn lekip bann dimoun pou vinn lager kont Sayyidina Ali radiyallahu anhu. E Sayyidina Ali radiyallahu anhu pa ti ena ot swa, li fek terminn enn lager ki apel lager Jamal, mintnan li al dan deziem lager ki apel lager Siffin. Donk, dan sa deziem lager la, mintnan, enn match ki ena lie ant Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu e Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Le de kote, parey o koumansman, zot ti pe ezite pou al lager, parski rapel bien, toulede de gran sahabi, Amir Muawiya radiyallahu anhu, enn gran sahabi, Ali radiyallahu anhu, li osi parey, gran sahabi, Ahlul Bayt, e nou konn so valer, nou konn so loner, nou pa neseser rant dan tou bann detay ki ena. Me sa lager la, bel e bien finn ena lie. Amir Muawiya radiyallahu anhu, so bann solda ti pe gagn difikilte e bann la pe perdi sa lager la. Vedir kote Amir Muawiya radiyallahu anhu, bann la pe sibir defet. Bann la pe gagn defet. Donk, kan bann la mintnan pe gagn defet, Amir Muawiya radiyallahu anhu finn ordonn so bann kamarad, so bann solda pou bann la lev Koran. Ki vedir sa ki lev Koran? Vedir apartir mintnan, nou pa pou lager, okontrer, nou pou diskite par rapor a Koran. Se kelke soz ki Lislam finn montre nou sa. Ki kan ena enn problem, enn tab rond, nou asize, nou koze, nou dialoge. Se sa Lislam. Olie ki nou pou fer tapaz, nou kritike, se pa Lislam, nou bizin dialoge, nou rod enn solision. Ali radiyallahu anhu finn dakor ki Amir Muawiya radiyallahu anhu, li pe demann ki nou pou koze, nou pou dialoge. Donk, le de kote finn tom dakor ki pou ena enn arbitrasion. E dan sa arbitrasion la, Ali radiyallahu anhu, li pa pou prezan laba. Li pou reprezante par enn lot dimoun ki apel Abu Musa Ash'ari radiyallahu anhu. E Amir Muawiya radiyallahu anhu, li osi parey, li pa pou prezan dan sa arbitrasion la. Li pou reprezante par Amr bin al-As radiyallahu anhu. Donk, bann la ki sipoze fer, bann la sipoze refer eleksion. Vedir Abu Musa Ash'ari radiyallahu anhu, li pou retir kandidatir de Ali radiyallahu anhu kom khalifa, e apre sa pou re-ena eleksion, eleksion mintnan ant sa de la, ant Ali radiyallahu anhu e Amir Muawiya radiyallahu anhu, pou pos de kalif, pos de khalifa. Donk, finalman, kan finn ena sa, le soz finn mal tourne, le soz finn mal deroule, pou ki mo pa rant dan tro detay akoz letan osi, parski mo ena 20 minit, yer mo finn pran 25 minit, mo pe fer an sort ki dan 20 minit, 25 minit, maximum linformasion ki mo kapav donn nou, mo donn nou maximum linformasion. Le but, se sa, ki mo pa perdi okenn minit, okenn letan. Donk, Amir Muawiya radiyallahu anhu e Ali radiyallahu anhu, dan sa arbitrasion la, kan finn mal tourne, finn mal deroule, finalman, ki'nn arive, bann dimoun ki ti prezan laba, zot dir, Ali radiyallahu anhu, li gard pouvwar, li res khalifa. Ali radiyallahu anhu pe res khalifa. E la, mintnan, pou lapremier fwa, nou gagn premie sek ki forme, ki sort andeor Lislam. Enn sek ki sort andeor Lislam, nou apel sa bann Khariji. So pliryel, se bann Khawarij. Dan langaz kreol, nou kapav dir bann fouter dezord, bann ki fer dezord, bann troublemakers, bann Khariji, bann Khawarij, bann la finn sorti, finn ale. E Ali radiyallahu anhu, anmemtan, mintnan, pou li evit problem, li donn lindepandans a Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Pou lapremier fwa, enn pei, Lasiri, li sorti dan lanpir mousalman, li al so kote, vedir li ena so prop lerwa pou li, se Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, ki gagn full kontrol de Lasiri, e Ali radiyallahu anhu, li donn sa lindepandans la. Sa moman la ki Amir Muawiya radiyallahu anhu pe donn lindepandans la, Ali radiyallahu anhu, li konstate ki lavil Madina pe vinn enn lavil an chanboulman, pe res chanboule. Ena problem, ena lager, ena dezord lavil Madina ki pa sipoze koumsa. Lavil Madina, se enn lavil de barkat. Ali radiyallahu anhu, avek refleksion, li finn trouve ki dan lintere mousalman, sirtou dan lintere lavil Madina, li transfer kapital mousalman, vedir kapital sort dan Madina, la mintnan kapital de mousalman, li al bien, bien lwin dan enn landrwa ki apel Koufa. Enn landrwa ki apel Koufa, Ali radiyallahu anhu, mintnan li instal li laba. E mem moman, mo fek mansionn ou ki ena enn sek ki finn forme, ki apel bann Khawarij, so singilie se Khariji. Sa bann la mintnan, zot finn anvi al dan lager kont Ali radiyallahu anhu. Parski pou bann la, zot dir ou ki selman Hazrat Abu Bakr e Umar radiyallahu anhuma, se de meyer khalifa, leres tou bann ki'nn vini, Uthman radiyallahu anhu, mem Ali radiyallahu anhu, sa bann Khariji la, sa bann troublemakers la, zot pa dakor e zot finn kre enn lot sek pou zot, enn lot lekol de panse pou zot. Bel e bien finn ena lager, lager la apel sa lager Nahrawan. Lager Nahrawan, kot Ali radiyallahu anhu finn pran larme mousalman, set fwa si mo apel li larme mousalman, finn pran bann la pou al lager kont bann Khawarij. Sa lager la ti apel lager Nahrawan. E sa lager la, bann la, bann Khawarij finn rod sa lager la, zot gagn zot defet. Lamazorite, mo kapav dir preske tou, finn gagn zot lamor dan sa lager la. Enn douzenn par la finn reste, bann la finn merite, parski bann la ti pe kre dezord, e sirtou, kouma mo dir ou, bann Khawarij, li pa selman enn mouvman politik la, li ti osi enn mouvman ideolozik. Vedir, bann la, zot ti ena bann lot konsepsion apar de Lislam. Konsep de Lislam, seki montre, filozofi de Lislam ki montre, ideolozi de Lislam ki montre, bann la ti totalman lwin avek sa. Zot ti ena bann lot fason de panse. Ali radiyallahu anhu finn oblize lager avek bann la, e lamazorite finn gagn zot lamor, kelkezin, enn douzenn par la finn retourne. Sa douzenn ki'nn retourne la, zot finn fer enn plan mintnan. Ki plan zot finn fer? Zot bizin touy trwa dimoun. Trwa dimoun pou touye, sakenn dan trwa diferan plas. Pou bizin touy bann la, mem zour, mem ler, trwa diferan plas. Premie an tet de lis. Premie an tet de lis, se Hazrat Ali radiyallahu anhu, pou bizin touy li dan Koufa. Deziem dimoun ki bann la pou bizin touye, se Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, ki li, li dan Lasiri. E trwaziem dimoun ki bann la pou bizin touye, se Hazrat Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu, ki li, li dan Lezip. Vedir trwa dimoun, trwa diferan plas, mem zour, mem ler, pou bizin asasinn sa trwa dimoun la. Se sa plan ki bann Khawarij, bann la finn fer. E donk, bann la finn deleg zot bann dimoun pou al exekit sa plan la. Ali radiyallahu anhu, sa moman la, li ti dan Koufa. E Ali radiyallahu ta'ala anhu, kan li ti laba, sete dan lemwa de Ramadan, selwi ki finn et delege pou al asasinn Ali radiyallahu anhu, sete enn zenn ki apel Ibn Muljim. Ibn Muljim finn et delege par bann Khawarij pou al asasinn Ali radiyallahu anhu. Lor semin, kan li pe ale, li finn devlop enn prem kahani, enn love affair avek enn tifi. Kan li finn demann sa tifi la an maryaz, sa tifi la dir li, li aksepte pou marye avek Ibn Muljim, me li oule kom meher latet de Hazrat Ali radiyallahu anhu, parski sa tifi la, so papa, li ti enn Khariji li osi, li finn mor dan lager Nahrawan, li oule vanzans. Donk, Ibn Muljim, li dir, li pe deza ale al fer sa travay la, kouma nou dir Urdu, ek tir se do nishane. Donk, la mintnan, li pe deza al touy Ali radiyallahu anhu, e anmemtan, pou li kapav marye, li pou bizin amenn latet de Ali radiyallahu anhu, li donn a sa tifi la, li pou kapav marye. Donk, Ibn Muljim, li gagn doub zel mintnan. So lantouziasm, so zel dan li finn ogmante, la, li pe ale. O komansman, li ti enn zafer ideolozi, enn konsep, pou li, se ti enn ibadat. Pou li, o komansman, dapre so lekol de panse, se ti kelke soz de ibada. La, mintnan, love affair finn melanz ansam. Donk, li gagn pli lafors, li gagn pli zel, li ale, li al dan Madina. E kouma mo finn dir ou, trwa dimoun dan trwa diferan plas, mem zour, mem ler. Dapre listwar, li mansione, se matin, mo ti pe check Tarikh al-Bidaya wa Nihaya, osi mo ti pe check Tarikh al-Umam wal Muluk, mo check osi bann liv kouma Allama Ibn Athir, Al-Kamil fi Tarikh, Al-Kamil fi Tarikh par Allama Ibn Athir. Donk, tou sa bann liv la pe mansionn sa bann listwar la, ki Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, li, li pa ti ale mem masjid, donk, li pa finn et asasine. Amr bin al-As, li, enn lot dimoun dan so plas ki finn malerezman et asasine, vedir Amr bin al-As pa finn et asasine. Me par kont, Ali radiyallahu anhu, li, dan Koufa, Ibn Muljim, bel e bien, finn rant dan mihrab, e le moman ki li trouv Ali radiyallahu anhu, e sa bout la, li extrememan inportan, avan ki Ali radiyallahu anhu li ale, li al dan masjid, Ali radiyallahu anhu ti pe dormi, sete dan ler tahajjud. Li'nn fer enn rev, li trouv Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, depui ki mo finn vinn khalifa, mo pa finn gagn rahat ditou, ya Rasulallah. Mo pa finn gagn lape ditou, ya Rasulallah. Mo pa finn gagn repo ditou, ya Rasulallah." Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ali, to pre pou vinn zwenn mwa la. Ali, to pre pou vinn zwenn mwa." Sa rev la, bann dimoun ki konpran tabir de rev, ena plizier meaning dan sa rev la, la. Plizier meaning ki mo pa pou rant dan detay. Me ladan li deza enn linformasion ki Ali radiyallahu anhu finn gagne, ki li pa pou res boukou letan lor sa dunia la. Ali radiyallahu anhu, so somey kase, sete dan lemwa de Ramadan, e Ali radiyallahu anhu, kom dabitid, li leve, li fer so sahri pou li ale al masjid. Kan li rant dan masjid laba, Ibn Muljim finn asasinn Hazrat Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, li gagn so shahadat, li shahid, 21e du mois de Ramadan. 21 Ramadan, Ali radiyallahu anhu, li shahid. Shahadat de Ali radiyallahu anhu, se enn semin ouver mintnan ki pe amenn nou ver Karbala. Shahadat de Ali radiyallahu anhu, la mintnan, li fer mousalman divize mintnan. Kan mo dir mousalman divize, listwar pou mansione, bann istorien, zot dir ou, mousalman pe divize an term politik. Li pa ti ankor vinn enn divizion ideolozik la. Sa pwin la, li inportan, mo met sertin bann lanfaz lor sa. Sa pwin la, li inportan, sa divizion ki pou ena la, se enn divizion politik ki pou ena, parski pou ena klan Banu Umayya e klan Banu Hashim ki pou kontign lager. Pou kontign lager, me pli tar, se boukou apre ki li pou vinn enn problem ideolozik, ke nou pou apel enn mouvman ki pou forme bann Shia, li pou vinn plis ideolozik, li apre sa, li pa mintnan. La, li selman enn mouvman politik mintnan. Ali radiyallahu anhu finn shahid. Bann dimoun dan Koufa finn aksepte Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu kom khalifa. Petet la mintnan enn kestion kapav vinn dan ou latet, be ou finn toultan aprann kat khalifa. Ou finn toultan aprann kat khalifa, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Hazrat Umar radiyallahu anhu, Hazrat Uthman radiyallahu anhu, Hazrat Ali radiyallahu anhu, me li bon kone ena enn sinkiem khalifa ki apel Hazrat Imam Hassan radiyallahu anhu. Bann abitan de Koufa finn aksepte li. Finn aksepte li kom sinkiem khalifa. Li pa finn demann pouvwar li. Bann la, tou dimoun ki ena finn aksepte li, e donk li finn gagn pouvwar laba dan Koufa, e donk Imam Hassan radiyallahu anhu, li vinn le sinkiem khalifa. Me la, ena enn pwin inportan a explike. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa peryod Khulafa Rashidin la. Sa peryod Khulafa Rashidin la, li pou pandan 30 an. Nou Rasoul finn predir sa. Si ou al chek 40 hadith de Imam Nawawi, ou pou gagn li dan sa hadith la, pli fasil pou ou, mwa pou dir al chek dan bann leres liv hadith, nek ou al dan 40 hadith Imam Nawawi, apartir, si mo pa pe fer erer, bann hadith lor 30 oubien 32, ou pou gagn sa hadith la, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki sa period de Khulafa Rashidin la, the Caliphate period, li pou selman 30 an. Apre sa, nou pou ena enn lanpir ki pou vini apre sa, pou ena sistem lerwa ki pou vini apre sa. Nou Rasoul, li fini anonse sa. La mintnan, kan Imam Hassan radiyallahu anhu, li pe vinn khalifa, li pou fer khalifa pandan 6 mwa. Li pou fer khalifa pandan 6 mwa, e bann istorien pou dir ou, Imam Hassan radiyallahu anhu, li pa pou vinn sinkiem khalifa, me okontrer nou pou apel li, li'nn terminn manda de Hazrat Ali radiyallahu anhu, parski ti res ankor 6 mwa pou sa 30 an la termine. Sa pwin la inportan, tou bann frer, tou bann ser ki pe swiv listwar, alhamdulillah, mo ena devan mwa sa liv la, ou pe trouv sa liv la, apel sa Al-Bidaya wa Nihaya, liv de listwar sa. Sa liv la, enn liv ki ranpli bann detay, ladan li mansione klerman, bann istorien, sirtou Allama Ibn Kathir, li mansionn sa hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki sa period de khilafa la, caliphate la, li pandan 30 an, ti res ankor 6 mwa pou li termine. De ce fait, Imam Hassan radiyallahu anhu li'nn vini pou terminn sa 6 mwa la, e le moman ki li pe terminn sa 6 mwa la, sa 30 an khilafat la, li termine. La mintnan, li bon osi nou kone ki an mem moman ki Imam Hassan radiyallahu anhu, li pe asim fonksion de khalifa, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, de lot kote, li pe demann pouvwar avek Imam Hassan radiyallahu anhu, parski mousalman divize. Mousalman divize, deza divize la. Imam Hassan radiyallahu anhu, dan so panse e osi dan so refleksion, dan so matirite, dan so matirite, li'nn trouve dan lintere mousalman, li bizin donn pouvwar a Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Kifer? Ena enn hadith kot nou Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna ibni hadha", sa mo garson Hassan, yani Al-Hassan, "huwa sayyid", sa mo garson Hassan, li enn sef sa. Mo garson Hassan, li enn sef. "Wa la'alla Allah", e si Allah oule, "an yusliha", pou ena enn zour pou vini, li pou amenn enn solah, li pou amenn enn akorite. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir, "Wa la'alla Allah an yusliha bayna fi'atayni azimatayni minal muslimin." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa mo garson Hassan, se enn sef, enn sayyid sa, e inshallah pou ena enn moman pou vini ki Allah pou fer li arive, kot li pou amenn akorite ant de gran group. Nou Rasoul finn dir, "Bayna fi'atayn", fi'atayn, fi'a vedir group, fi'atayn, de group, azimatayn, de gran group, baynal muslimin, ant bann mousalman. Sela vedir ki Amir Muawiya radiyallahu anhu, so group se bann mousalman, Imam Hassan radiyallahu anhu, so group se bann mousalman, e Imam Hassan radiyallahu anhu, li amenn sa lakorite la, li aksepte pou donn pouvwar a Amir Muawiya radiyallahu anhu, lor bann kondision. Ti ena bann kondision, li finn donn li pouvwar. Donk, Imam Hassan radiyallahu anhu, li'nn trouve ki Amir Muawiya radiyallahu anhu, se dimoun ki mie plase a lepok pou kapav vinn khalifa. So lexperyans, li inportan nou kone kisannla osi Amir Muawiya radiyallahu anhu, so lexperyans. Sete garson de Abu Sufyan. Abu Sufyan, sete lider de Makka. Amir Muawiya finn grandi dan lakaz de pouvwar, li. So papa ti lider Makka, li'nn get lazestion, li'nn get management, kouma deroule. Pli tar, so frer finn vinn gouverner de Palestinn, e Amir Muawiya radiyallahu anhu finn ed so frer laba. Pli tar, Amir Muawiya radiyallahu anhu, limem li, li'nn vinn gouverner de Palestinn. E pli tar, li'nn gagn promosion dan lepok de Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, li'nn vinn le gouverner de la Syrie. Vedir, li ena enn past experience, enn lexperyans di pase bien ranpli kote pouvwar, kote lazestion. Imam Hassan radiyallahu anhu, akoz sa, li'nn aksepte pou donn pouvwar a Amir Muawiya radiyallahu anhu, e Amir Muawiya radiyallahu anhu, li vinn premie lerwa pou bann mousalman. Premie lerwa, mousalman finn ini, alhamdulillah, pa ti ena okenn problem. So nominasion kom lerwa pa finn konteste par personn. Mem pa Imam Hussein, mem pa Imam Hassan, personn pa'nn konteste nominasion de Amir Muawiya kom premie lerwa. Tou finn dakor, parski enn gran sahabi, pena okenn objeksion ladan. La mintnan, Yazid, la nou koumans introdwir akter, nou pa pou dir akter, non, hein, okontrer, the villain. The main villain, nou introdwir li mintnan, se Yazid. Yazid, li al aprann, li al gagn nouvel ki apre wafat de Sayyidina Amir Muawiya radiyallahu anhu, pouvwar pou sorti kote li, pou retourn kot Imam Hassan. Yazid gagn sa linformasion la. La, Yazid, ki li fer, li koumans fer so bann travay, bann gouverner ki li kone. Par exanp, sa lepok la, ti ena le gouverner Marwan bin Al-Hakam. Marwan bin Al-Hakam, sete enn fidel, enn extra fidel pou lafami Umayyad. Telman li fidel, li bon ki nou kone isi, listwar pou demontre so fidelite anver Umayyad pou fer li vinn lerwa pli tar. Li pou gagn lokazion vinn lerwa tou pli tar apre. Me la, Marwan, Yazid deleg li pou anpwazonn Imam Hassan radiyallahu anhu. Plizier atanp li finn fer, finn fer so bann dimoun fer dan Madina. Marwan finn deleg bann dimoun dan Madina pou fer bann atanp, donn Imam Hassan radiyallahu anhu pwazon. Sak fwa ki Imam Hassan radiyallahu anhu li manz kelke soz, li bwar kelke soz, so vant brile, li gagn bann difikilte, ki li fer? Li al kot kabar mubarak Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koste so lekor kot sa later mubarak de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena shifa ladan, ena barakat ladan. Imam Hassan radiyallahu anhu, li gagn shifa. Plizier fwa finn arive, finalman, telman li pe anpwazone lor bann manze, lor bann labwason, so bann pros dir li, petet latmosfer de Madina pa pe ale avek twa, sanz latmosfer, ale al dan Makka. Imam Hassan radiyallahu anhu finn ekout konsey de so bann pros, so bann advisor, li kit Madina, li finn al Makka. E laba dan Makka, kan li finn rantre, laba osi, Marwan finn deleg bann dimoun pou anpwazonn Imam Hassan radiyallahu anhu. Imam Hassan pe kontign et anpwazone. Finalman, li get bann hakim, bann hakim finn donn li bann medikaman. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, finalman, li remarke partou kot li pe ale, li pe anpwazone, li dir, be li retourn Madina Munawwara. Imam Hassan radiyallahu anhu, li retourn Madinatul Munawwara, e laba mintnan, pli gro travay la ki ena li fer mintnan, Marwan, li deleg enn dimoun, enn madam, bann listwar mansione, sete enn madam ki Marwan finn delege. Ki madam listwar pa finn mansione? La, sa pwin la, li inportan. Ki madam ki'nn delege exakteman, nou pa kone, nou pa kapav rant dan sa detay la. Me bann oulama, bann istorien, zot dir enn madam ki Marwan finn delege pou ale, pou donn Imam Hassan pwazon. E sa madam la, li finn gagn lantre dan lakaz de Imam Hassan radiyallahu anhu, li'nn konn so routinn, e efektivman, li finn met pwazon dan delo de Imam Hassan radiyallahu anhu. Kan Imam Hassan finn bwar sa delo la, li'nn koumans vomi, li'nn koumans malad. E Imam Hassan radiyallahu anhu finn fer apel Imam Hussein, Imam Hussein radiyallahu anhu finn vini, dir li, "Mo frer, kisannla ki'nn fer sa? Dir mwa kisannla ki finn fer sa." Imam Hassan radiyallahu anhu, li dir sa parol la, "Plizier fwa mo finn et anpwazone, plizier fwa mo finn et anpwazone, me sa fwa la, sa pwazon ki mo finn gagne la, li pa kouma avan." Li extreman for sa pwazon la, kot li pe santi antie so lekor pe brile partou. Imazine ou bann frer, bann ser ki la. Alhamdulillah, nou ena apepre 180 bann frer, bann ser ki branse lor paz Facebook, ki pe swiv sa program la. Imazine ou dan sa plas la, ou finn gagn sa pwazon la, ou pe santi brile dan ou lestoma. Ou pe santi brile partou. Imam Hassan radiyallahu anhu dir plizier fwa, plizier fwa li finn et anpwazone, me sa fwa la, sa pwazon ki li finn gagn la, finn depas tou limit ki ena. Imam Hussein dir li, "Be kisannla sa?" Li dir, "Si mo dir twa kisannla, ki to pou fer?" Imam Hassan dir Imam Hussein, "Si mo dir twa kisannla, ki to pou fer?" Imam Hussein radiyallahu anhu dir, "Mo pou touy li." Imam Hassan dir, "Mo pe dout kikenn. Mo pe dout kikenn, me mo pa kone. Exakteman, mo pa kone." Imam Hassan, li pa finn dir. Donk, kan Imam Hassan pa finn dir, nou pena okenn drwa pou ziz personn, pou pas komanter lor personn. Sa pwin la extreman inportan. Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, li shahid. Imam Hassan radiyallahu anhu, li shahid, e li ti demann pou et antere, fer dafn koste kot Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, me le gouvernman Umayyad pa finn dakor, finalman finn anter li dan kabaristan Jannatul Baqi. Shahadat de Imam Hassan radiyallahu anhu, se enn pa avan ankor pou amenn nou ver Karbala. La mintnan, an mem tan ki sa pe deroule, Amir Muawiya, li deza touzour le rwa de la kominote mizilman. Mizilman ti pe res bien, pena okenn problem, pena okenn difikilte ek Amir Muawiya radiyallahu anhu. Okontrer, Lislam finn prospere. Li bon nou kone, dan lepok de Amir Muawiya radiyallahu anhu, Lislam finn bien prospere, boukou bann devlopman li finn amene. Me la, nou pou al ver enn lot faz mintnan, nou pou al ver faz kot Amir Muawiya radiyallahu anhu, li gagn so wafat. Sa, inshallah, mo pou rezerv sa pou demin. E anmemtan, mintnan, mo demann bann frer, bann ser ki pe swiv toulezour, alhamdulillah, apartir de se swar, demin swar, vedir zedi swar, e osi vandredi swar, sa trwa lanwit la, inshallah, mo pou an direk dan Masjid Idgah apre Salatul Isha, me mo pou lor paz Facebook de Masjid Idgah, so paz Facebook, ou kapav, inshallah, swiv mwa, mo vinn donn pli bann detay. Seki mo pe fer la mintnan apre Maghrib, se enn rezime. Ou pe remarke, mo pe al bien vit, parski se enn rezime ki mo pe fer, pourvi ki ou gagn listwar la, ou fini konpran listwar la. Me inshallah, taler apre Salatul Isha, mo donn ou randevou dan Masjid Idgah, ou kapav vinn an prezansiel isi, ou kapav swiv li an direk lor paz Idgah so Facebook. Inshallah, zordi swar, demin swar, vandredi swar, e osi le zour Ashura, mo pou laba dan Masjid Idgah pou bann explikasion lor evennman de Karbala. Inshallah, demin, mo retrouv ou a 6h20. Demin, mo pou koz lor Amir Muawiya radiyallahu ta'ala anhu so wafat. Imam Muslim bin Aqil radiyallahu anhu, kan pou sorti, li pou ale, pou li al ver Koufa, e nou pou ariv demin, inshallah, ziska Imam Hussein pe kit Makka pou mintnan li pran so fami, li al ver Karbala. Donk, inshallah, mo donn ou randevou demin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.